My brothers, my sisters, landlord travel and see. I no fit laugh for this matter o. Hey, hey, hey. Dem don go dedication o. Dem don go dedication. Me, I dey tell people say, no go leave class, go follow yeye reason, because what is this? What is this? Una good morning, good afternoon, good evening, depending on where una dey watch me from, how go dey go, how sup dey sup for una submarine. Hey, hey, hey. The question wey me I wan ask be say, Judy Austin is only proud of Yul kids. What about the children wey she get for Mr. Obazee and Chike? I hope she is also taking proper care of them, because since her highest achievement in this life is getting pregnant for Yul Edochie, because the more you see, the less you understand. Ah, woman wey no get sense, no get sense o, no get sense. God abeg o, make una see Judy Ekwensu toenail na. Hey, hey, hey. Oh my God, Yul, maybe back in the days, I was a little angry, but nowadays, I'm just using you to catch cruise, because what is this dressing wey Judy Ekwensu wear? Omo, poverty is a disease o. When I dey tell una say, anytime una see Judy Ekwensu wear fine cloth, na costume for location. Normally, the babe no get cloth. Normally, the babe get six pikins dem. Oh my God. Oh my God o. Oh my God. I say normally, hand don touch Oyoyo and Judy Ekwensu, because if una look am, it's written all over them. Okay, my people, as I dey talk now, dem go do baptism according to them o. Dem go do baptism of the pikin. Make una come see now. Make una see wetin Yoyoyo wear. Yoyoyo wear the cloth wey May Edochie sew for am. Then make una come see Judy Ekwensu. When we dey tell una say na filter dey make Judy Ekwensu dey fine, una go say no. Where we dey talk, Judy Ekwensu, where are the rest of your pikin dem? Ah ah, Judy, you are so happy to display someone else's matrimonial home, a home that was built before you came. Look at the way you dey. No family member follow you come baptism. No friends follow you come baptism. Only you come baptism. I even pity for a reverend father wey baptize this pikin, because ha, he go collect. First man to do traditional marriage with side chick. First man wey dem drive comot for house. First man wey, Judy Ekwensu, see your polish, see your nail polish now. Judy Ekwensu, you dey yab. You no dey look yourself for mirror? Hey, hey, hey. Omo, I thought you are a pastor. Why you go baptize am for Catholic Church? Because I'm not understanding again. Ah ah. Yul, you dey cover body? I dey ask one question o. How many complexion una get? Today una yellow, tomorrow una black, yesterday una green. Today, I no know wetin come dey occur for this picture again. I don tell Yoyoyo say na Judy Ekwensu go carry am go down below. Una know why? Na this same man go court, go talk say he no get pikin, dem be skit maker. Look at them now, baptism pikin. Oh, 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 oh. Judy is only proud of Yoyoyo children. Na wetin me I go talk. What about the children wey she get for Mr. Obazee? I go talk am, I go talk am again. I've never seen Judy Austin celebration and other people, other of her children dey, or other people come follow celebrate with her. Judy Ekwensu, e never reach make you ask yourself say, why be say other people no dey come with me? Yoyoyo, e never reach, because she's a destroyer of destiny. No woman, no man with their right senses go come where dem know say person dey destroy person destiny. Kole work. They will not come. Even she, she know say dem no go come, because even dem no want am. You understand? Me, as I dey so, na yes, I never even call that pikin name for this video, because me, I no get time for that pikin o. Pikin are blessing from the Lord. Our major focus na husband snatcher and devil's correspondent. Na we dey talk. You understand? Albino limited, half caste unlimited. You understand? So na just the two of una go baptism. Make we see the baptism picture. Make we see the reverend father, because if e be say dem just go church, carry pikin snap, maybe say dem go do baptism. There is nothing anybody cannot, these people will not do to chase clout. Omo, make una look this feet again o, very unkept. Very unkept. Oh, oh, oh. Chey, started afresh. See una shoe. How una carry start afresh again? Skit makers making babies. Isi Mili Limited. Woto Woto, devil's advocate. My brothers, my sisters, abeg, if you wan snatch, snatch better thing o. This one na dem dey call sufferness wan finish Judy Ekwensu. Your slippers is even giving sign of sufferness. Omo, Judy Ekwensu dey suffer o. Make we tell ourselves the truth. Judy Ekwensu is going through a lot. It's just that the point wey she dey now, she no fit comot. This girl dey hear nweh. E dey hear nweh. Ah, no be small matter o, no be small matter. Juju, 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 juju. For their mind, dem wan come use pikin show us pepper. For their mind, for their mind. Abeg, no dey snap with all your other children. Abi those ones no be children. Joyoyo no know say na the way Juju Ekwensu carry treat her other children, na so she go carry treat am. Me no know. He no know. Pastor wey go give another person belle come born. Which example are you giving, sir? Which example? Where be the people wey follow you go the child naming ceremony, wey follow you go dedication, wey follow you go baptism? Ah, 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 ah. Yo, yo, yo. If I were you, eh, ma advise you. Anybody wey yo, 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 may you know this one. May ma advise you, hide this pikin. You just dey bring this pikin, come drag him for nothing. God abeg o, the pepper isn't peppering o, looking so dirty and filthy. Ah, ah. Judy Ekwensu, omo, you go see the, no now, no. Judy Ekwensu, you no dey see our May Edochie, no dey see her. Ah, ah. The same man wey deny you say no get pikin with you. Judy Ekwensu, but why you dress like this? Husband snatcher. Husband snatcher wey dey suffer. See, Judy Ekwensu no need to show us bank account. She no need to tell us say we dey suffer. By seeing it, you go know. You go know. What is this? Which one be this? My brothers, abeg, you don do. You don do. See you guys later, and I do well to subscribe, like, comment. Peace out.